Syarat peumimpin beuadil. Deungoe beupaih. Syarat peumimpin beuadil. Adil nyan beuna limong peukara bak nyan. Islam, balek, beurakal, bék pasék, merdeka, bék lamiet. Islam, balek, balek ka mukallaf, kemudian beurakal, bék pungo, jeuet keu bupati, bék bupati pungo, bék laklok, jeuet keu gubernur, bék gubernur singét, jeuet keu geuchik, bék geuchik mabök. Ka, Islam, balek, beurakal, kemudian bék pasék, kemudian merdeka. Limong macam. Beuadil lé nyang peurtama. Neupeugah, lawét nyoe teungku hana lé nyang göt. Kalon nyang göt. Apa Maun, Apa Tahe, soe göt dua göt. Cit. Göt Apa Maun, hareuem piléh Apa Tahe. Nyoe göt Apa Maun. Neupeugah, Apa Maun ngon Apa Tahe göt nyan göt sidroe brok sidroe. Apa Maun göt, Apa Tahe reuloh. Ah, piléh Apa Maun, hanjeuet piléh Apa Tahe. Neupeugah meunoe, mandua brok. Ha, Apa Maun brok, Apa Tahe brok. Tatanyong. Soe leubeh brok dua göt. Apa Maun pancuri, Apa Tahe peurampok. Oh, piléh Apa Maun. Yeh, ureueng droe nyoe. Hai, neusimak beugöt. Soe brok pancuri ngon peurampok, ci jaweueb. Brok peurampok, peurampok lheueh cok hareuta ipoh dilom, ya pancuri, ya cu sagai 'oh malam. Man kon göt Apa Tahe bacut. Hai meunoe brok mandua neupeugah Apa Tahe brok, Apa Maun brok. Man Apa Tahe pancuri, Apa Maun peurampok, ah, piléh Apa Tahe. Neupeugah cit reuloh mandum. Ah, meunyoe reuloh mandum, neupiléh nyang ubit brok. Meusé contoh jih meunoe. Meusapat lumo ngon kaméng. Neupiléh lumo raya soe bacut. Meusapat kaméng ngon asèe. Neupiléh kaméng, neupiléh asèe. Nyoe beucarông ban deungoe. Mudah-mudahan po. Meusapat kaméng ngon asèe. Nyan soe piléh? Piléh asèe kab kaméng. Piléh soe? Piléh kaméng. Meusapat asèe ngon bui, soe piléh? Piléh asèe, pakon jeuet yue droe bui. Ikheun meunoe ikheun, teungku bui mandua. Kiban cara? Oh, neupiléh bui putéh. Bui na dua macam jih, na bui putéh, na bui itam. Piléh bui pink, bui pink. Piléh bui pink, elok dipandang walau dia babi, kan? Oke. Piléh bui pink. Neupeugah lé droeneuh, uma teungku kon bui pink ngon bui itam, bui itam mandua, neupiléh bui nyang seuréng meu'en di gampông, bèk 5 thôn sigoe jak gampông. Nyang lôn neuk peugah putra lé, peumimpin beuna leubeh bahaya hana peumimpin keutimbang dipimpin oleh peumimpin bahaya. Simak kata jih. Leubeh bahaya saboh gampông hana peumimpin keutimbang dipimpin oleh peumimpin bahaya. Leubeh bahaya saboh gampông hana geuchik keutimbang gampông dipimpin oleh geuchik reuloh. Leubeh bahaya saboh gampông nyoe hana geuchik keutimbang na geuchik reuloh. Pakon meunan? Meuseu gampông hana geuchik, rakyat mandum. Óh watèe dicue lumo droeneuh bak soe neuneuk lapor. Hana teumpat lapor, hana peumimpin. Watèe karu droeneuh ngon lakoe, soe peudamé? Watèe tamong pancuri lam gampông, soe jak ngieng? Dak meudeh ka hana geuchik göt, na nyang brok. I geuchik nyan pih droe geusagai brok, meunyoe geubantu geutanyoe geutanyoe mandum. Maka payah piléh peumimpin.